Үтүө күнүнэн, мин аатым Абрамов Давид, Сэргэ Бэс оскуолатын үһүс кылаас үөрэнээччитэбин. Мин убайым уонна аҕабынаан Амма Аччыгыйа «Тугу алҕаһаатыбыт» диэн кэпсээни ааҕыахпыт. Нэһилиэк иһинээҕи медпууҥҥа ааһан иһэр оройуон бырааһа дьону көрөр буолбут. Үгүс киһи киниэхэ көрдөрө кэлбит. Түөрт оскуола оҕото биир кылгас ыскамыайканы ылан киэҥник-куоҥнук, сүрдээх көрсүөтүк олордулар. Кинилэр ботугураһан кэпсэтэллэр, атахтарынан да тэбиэлэммэттэр, илиилэринэн да сараҥнаспаттар. Таһырдьаттан сүрдээх кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин киирэн ааҥҥа турдулар. Иккиэн мээнэ сылайбыт, тоҥмут кырдьаҕастар быһыылаах. Оҕонньор хараҕа суох эбит ээ диэн сибигинэйдэ Миша уол Лена кыыска. Эмээхсин да буорайбыт киһи быһыылаах, диэтэ Лена. Эмээхсин, олоро түһэр сир суох дуу, атаҕым тулутумаары гынна, диэн ботугураата оҕонньор. Эмээхсин ол-бу диэки көрүтэлээн баран оҕонньоругар аргыый эттэ: «Барытыгар олороллор дии, хата биһиги урут кэлэн бэрт ыскамыайканы ылан абыранныбыт ээ, доҕоттоор», диэтэ Лена кыыс. «Хойутаабыт дьон турар буоллулар», диэтэ Сима уол. Ол курдук өр олордулар, айдаарбатылар, күлсүбэтилэр, мөхсүбэтилэр, сүрдээх көрсүөтүк олордулар. Онтон оҕолор учууталлара Мария Васильевна киирэн кэллэ. Кини тайахтарыгар өйөнөн турар оҕонньордоох эмээхсин эмээхсини көрдө уонна оҕолорго супту хааман кэлэн улаханнык кыыһырбыт куолаһынан эттэ: «Туруҥ эһиги, мантан, туох куһаҕан оҕолоргутуй эһиги?» Оҕолор турдулар, «Кырдьаҕастар, эһиги кэлиҥ манна» диэтэ Мария Васильевна. Оҕонньордоох эмээхсин ити тоҕо кыыһырдаҕай диэн ботугураата Лена, биһиги сүрдээх көрсүтүк олорбуппут ээ диэн сибигинэйдэ, онуоха Сима уол: «Тоҕо кыыһырда Мария Васильевна?»